Пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Чулхула облаҫӗнчи саккун кӑларакан пуху ҫумӗнчи ҫамрӑксен парламенчӗ тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнчи ҫамрӑксен палати килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Чулхулари ҫамрӑксен парламенчӗ саккун ҫырса хатӗрлеме пултарать. Сӑмахран, ялта пурӑнакан ҫамрӑксене паракан тӗреве ӳстерессипе. Ку ирӗке вӗсем ҫӗршывра 18-мӗш илнӗ. Чӑваш Енри ҫамрӑксен палатин ку ирӗк хальлӗхе ҫук. Ҫапах та вӗсем те ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне тӗрлӗ пуҫарупа тухаҫҫӗ. Шӑпах яшсемпе хӗрсен шухӑшӗпе иртнӗ ҫулта 10-мӗш сессинче Чӑваш Республикинчи патриотла воспитани пирки саккун йышӑннӑ. Капла документ ҫӗршыв шайӗнче ҫуккине те палӑртмалла. Ҫакӑнтан ӗнтӗ питӗ хастар ӗҫлерӗҫ пирӗн ҫамрӑксен палати. Чӑнах та вӑл ҫамрӑксене. Ҫавӑнпа та тата нумай ӗҫсем вӗсем туса пычӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ питӗ Донбаса та ытти пирӗн СВО поддержка пирӗннисен тесе унта та кайса та пирӗн халь 20 ҫамрӑк кайма хатӗрленнӗ, вӗсем вӗреннӗ, вӗсенчен ҫирӗмӗшӗнчен те тӑхӑрӑшӗ анчах карӗҫ унта волонтерсем пулса ӗҫлеме. Чулхулари ҫамрӑксен парламенчӗн пайташӗсем Шупашкарти электроаппарат заводне те ҫитсе курчӗҫ. Кӳршӗсем валли экскурси ирттерчӗҫ. Предприятинче телекӗпер мелӗпе усӑ курса Донбаспа ҫыхӑнчӗҫ.